พิธีกรรมศาสนวิธีในรูปแบบของวัดป่าเราก็จะเป็นไปแบบเรียบง่ายนะครับ เรียบง่าย พยายามรักษาขนบประเพณีหลักๆ เอาไว้นะครับ อาจจะไม่อึกทึกครึกโครมอะไรนะครับ แต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามจารีตประเพณีที่ดีงาม นิมนต์พระคุณเจ้า Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni